Wek bäny ke baai dït, kɔc ke cɔɔl, guest of honor, yïn jal recognize, ku yïn jal loor, jal bɛ̈n, jal a bäny tɔ̈ kedhia, the minister. Ke piath ku bɛ̈n. Ke piath arëët wek kɔc kuɔ, ë buk Nhialic leec, ca cuut aban cu dëër. Ka piath wën cuk e looi kedhia, ku ya yuiir cie wɔ yuiir, ku pol kura cie wɔ pol. Kë cɔl cɔl piath arëët, ë cï Nhialic wɔ gël. So këdïïtda, ku wɔ kɔc baai dït ë Nhialic ka leec, ku cä wɔ cɔl piath ku cie yen. Bï kɔc yuɛ̈r bï yuiir, ku bï pol kura bï pol kura, ku kɔc bï ket bï ket. So wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ka cï Nhialic wɔ gël, ku cuk dhaman bɛ deer. Këdiɛ̈n rou, wek kɔc ke paanda, wek cï mat apiɛth, wek cï mat ë yuiiric, wek cï mat ë kuraic, ku mɛnë ka yeku kɔɔr, aa lok daai, ka yeku nhiaar cï wek mat. Paan cï mat en ke cieŋ, ku ke ke cieŋ thɛɛr, abɔ̈ ke tɔ̈ wek cï mat, ku ke piath. Kë bï rɔt looi, ke kaar bä ŋö thɔn, ayiëu ku cï la yäp, ayiëu la yäp rökï, ku cï la kɛ̈k rökï, të cï ke la yäp thïn. Ke luŋden acie bï looi kɔc baai, looi ayiëu tɔ̈ rökï kën ke. So, rok ayiëu cï la rökï, cï la kɛ̈k rökï, looi bï cɔl riɛk, riɛu unity duɔ̈n. Dhiac wek tɔ̈ wek tök wek kɔc baai ku bä rëër, ku acä yiëu la kɛ̈k rökï, ke cɔl ka yiëu ken bï luŋden la röör rökï. Këdiɛ̈n ë diäk, ai diäär, economy ke baai ëbën, ë ya tik, cak aa ke wäär yök pur baai, ke ke tik ke ya musul ke wen ke baai cɔl yen. So, mɛ̈r kuɔ ku diäär kuɔ wek cuk ke leec, ca ke kɔc ke ca ke thar bï pïïr ku bï kuën, ku bï degrees ken bï ke tiaam. Congratulations. Wek cï thök, wek diɛ̈n akër. Wek cï jal thök jam amane. Wek cï jal bɛ̈n to the field of competitions. In this field, your grade does not matter. Yïn ë ya number one thukul wään muc, it does not matter. Raan lɔ bɛ wï tem ë pïïr të jɔ wek jal bɛ̈n thïn, tɛ̈ de raan ye tïc dɔm. Yen alɔ wï tem ëtënë. Because when you get out of school, you got some emotional intelligence. Yeah? Acï some emotional intelligence tɔ̈. You got some social intelligence. Ba ya, ba nyiɛc cäŋ ë kɔc. All this intelligence, akɔɔr ke bä ke jal maar kën IQ du, the intelligent questions du tɔ̈ ke yïn, bä ke mat yï ke bï ke jal tɛm. So, ë dï ka degree du bɛ wek ku dhiac cïn bɛ bɛ gät. Reach out more, ku gäär ku dhiac cïn muk rɔt. Nhialic kën week, wek jal bɛ̈n du ë pïïr, ë pïïr raan ë dɔc tɛm thïn, yïn ë tɛm ku bɛ yuiir yom tɛ̈n rou, bɛ rɔt bɛ jɔɔk bɛ bɛ yuiir. But you have to keep on. Wek abun cï bɛ̈n ënë, yak jal lɔ̈ŋ wɔ läŋ ke baai, ku läŋ ke wɔk ya wɔk kɔc tɔ̈ Madina, because buk dhiɛl wɔ ye tök buk looi, buk kɔc kuɔn tɔ̈ baai buk ya supported. Wek kɔc lɔ diaspora, wek cuk leec arëët support ya yen wɔk. Run ajuëc, I think, ë ya 22 years now when we were supported, wɔ kɔc të döŋ Africa. Ku kë bɛ wɔ jal thɔn, ë ba wu cï wu piɛth ake yen kɔc yuiir ake bɛ yen kɔc security ya. Ca ya tïŋ cï ke yuiir, ku kën yen ë jɔt wu juëc arëët taŋ wek. Yak kɔc security yak bɛ tïŋ, läŋ thïn yak dhiɛl yen ke keek, ago ke baai, ago ke looi. Yïn ë Sultan Aliɛɛr, kënë wok acuk gam ya. Wɔ kɔc lɔ piny, wɔ cath ëtɛ̈ɛ̈n le ruɔ piëlic. Ë bï wɔ tääu lɔ bï wɔ ka secure. So wok acuk gam, ku wok abï wɔ kuany ya. Ane kë buk liu, wok buk kuany, wɔ ka kuany. God bless you.